Komið í sæl. Við ætlum að núna í þessum fyrirlestri að fjalla efni sem ég kalla greining reiknirita og röðunar reiknirit. Og það má svona segja kannski að þetta sé forsmekkurinn að öðru námskeiði sem er reiknirit. Þannig að núna fáum við svona inngang að hluta af þeim að því efni sem tekið er fyrir í námskeiðinu reiknirit. Nú, þegar maður er að greina reiknirit, þar að segja, við erum að reyna að greina hversu skilvirk reiknirit eru, þá þarf svo greining að vera óháð til dæmis tiltekinu útfæslu á reiknuritinu. Því hérna nota ég reiknirit sem hugtak yfir algorithm eða það sem hefur verið að kalla líka algrím á íslensku. Ástæðan fyrir því að þetta þarf að vera óháð útfæslunni er svo að það er jú hægt að útfæra reiknirit á marga máta, marga mismunandi máta. Getum til dæmis ímynda okkur að fyrir tiltekið reiknirit þá séu notaðir tengdi listar í útfæslu en síðan fyrir nákvæmlega sama reiknirit er í annar útfæslu kannski að nota fylki. Og það er hreinlega getur skipt máli hvort er að ræða útfæslu á tengdulistum eða með fylgjum. Til dæmis hvað varðar að setja stak inn í viðkomandi lista. Þá er það eins og við höfum fjallað mun dýrar að gera það í fylgi heldur en í tengdulista. Þannig að sko, þegar við erum að fjalla um þessi reiknirit, þá þurfum við aðeins að taka útfæsluna sjálfa burtu. Þess að hugsa ekkit sjálfa útfæsluna heldur hugsa meira abstrakt, svona hlutbundið, eða hugrænt. Síðan þarf maður raunverulega líka að taka út umfjöllununa tiltekna tölvu. Það er að segja að við getum ekki farið að greina reiknirit með því að segja Já, á þessari hérna tiltekinni tölvu þá keyrir þetta reiknirit á 10 sekúndum. Vegna þess að við höfum jú enga fullvissu fyrir því að sama muni gerist á einhver annari tölvu. Það getur verið að þessi tölva sem verum að keyra reiknirit á sem mjög hraðvirk og síðan förum við þetta yfir aðra tölvu og þetta tekur miklu lengur tíma heldur en 10 sekúndur. Þannig að við verum að taka tölvuna út úr dæminu líka. Nú þriðja atriði hér eru gögnin sjálf sem verum að prófa reiknirit á. Ef við keyrum eitthvað tiltekið reiknirit eins og til dæmis leit í lista og við erum að leita einhverju staki, það er prófun á gögnunum okkar, við erum að leita einhverju staki x og það vill svo til að þetta stak er fremst í listanum. Nú þá erum við eiginlega með í þessu tiltekna tilviki með eiginlega konstant tíma, það er leitin kemur strax tilbaka. En ef við hefðum prófað þetta fyrir eitthvað allt annað stak og við gerum til þess að gera ráð fyrir því að við að listin okkar sé af lengdinni sko 100.000 það höfðu hugsanlega fundið stakið okkar aftast ef við erum svo óheppin innan gæsalappa. Þannig að við þurfum líka að passa okkur að það að vera ekki að greina reiknirit með einhverju tilteknum gögnum. Þannig að það er umlega þetta þrennt. Það er útfæslan sem við tökum út úr dæminu, það er keislan ákveðni vél og það eru tiltekinu gögn. Nú, hvernig getum við þá mælt skilvirkni reiknirits? Já, ein leið er svo hreinlega bara að telja aðgerðirnar sem reiknirit framkvæmir. Og þá getum við sagt sem svo að keislutími reiknirisins sé háður fjölda aðgerða sem það framkvæmir. Og hvað væru við til dæmis, hvers konar reiknirit væru vel að mæla, við getum verið að leita einhverjum tengdum lista, mæla hver skilvirkunin er þar, við getum til dæmis mælt hver er skilvirkunin í endurkvæmu lausninni í Towers of Hanoi, við getum mælt skilvirkuna í einhverjum hreiðruðum lykkjum, tvöföldum, þreföldum, fjórföldum lykkjum og svo framvegis.
Þannig að ýmislegt sem hægt er að mæla í þessu sambandi. Nú, í tengslu við þetta er notað hugtakið vaxtahraði, eða vaxtahraði reiknirits og við mælum einmitt keislutíman eða metum hann sem fall af stærð inntaksins. Við höfum rætt þetta áður. Það er að segja að það er eðlilegt að meta keislun tíman sjálfan sem fall af stærð inntaksins eða stærð vandamálsins. Og þannig fá við einmitt vaxtahraðan sem fall af stærð vandamálsins. Og þetta gerir okkur kleift á að bera saman skilvirkunni mismunandi reiknir þetta. Ef við hugsun það einmitt sem bara fall af stærð inntaksins í stað þess að mæla til dæmis hversu langan tíma tekur að keyra reiknuritið á einhverja tiltekinni tölvu eða miðað við einhverja tiltekna útfærslu eða miðað við einhverja ákveðin prófunargögn. Vegna þess að það er ónákvæmt eins og við töluðum að máðan og það er alls konar óvissu þættir sem koma þar inn. Meðan ef við okkur tekst að finna eða meta keislutíman sem fall af stærð inntaksins, þá getum við borið saman með skilvirkni einhverja mismunandi reiknirita. En athugið það er líka að við höfum raunverulega bara eingöngu áhyggjur af svona skilvirkni reiknirita þegar við erum að beita þeim á stór vandamál. Það er við að stærð inntaksi sé mikið. Vegna þess að þegar að vandamálið er lítið, segjum að sko við erum að vinna með stök sem eru kannski bara 10 stök eða 20-25 stök, þá skiptir voru litlu máli hvort að við erum með mjög skilvirt reiknirit eða ekki eins skilvirt. Vegna þess að bara vandamálið er það lítið að við finnum ekki hreinlega ekki fyrir því hvort að umar að ræða. Við nýtum ekki skilvirkni reiknuritsins ef vandamálið er lítið. Það er sem sagt fyrst og fremst það að við þurfum að velta þessu vel fyrir okkur þegar við erum að beita þessum reiknuritum á stærri vandamál. Nú, þá komum við að þessari bygg og táknun sem við höfum jú líka talað eins um áður og óið stendur fyrir order of, þannig að það er talað um að fallið, sem sagt vaxtahraða fallið, sé order of eitthvað, það er óið sem að stendur fyrir það og við erum aðeins eftir að fara yfir hérna betur hvað þetta raunverulega þýðir. En enska skilgreiningin á order of, hún gæti verið svona: algorithm A is order f of n denoted O of f of n if constants k and n0 exist such that A requires no more than k times f of n time units to solve a problem of size n stærri en 0. Nú, hvað þýðir þetta raunverulega? Ég verðum fyrst að segja það að algoritmi A sé order f of n, hann er af stærðinni, getum við sagt, hann er af stærðinni f of n og við táknum það með O af f of n. Ef að það er til einhver fasti k og reyndar n0 líka, þannig að þarnast ekki meir en k sinnum f af n eininga til þess að leysa vandamálið, af stærðinni n stærri en n0. Þannig að sjáu það sko ef algoritmi A er order f af n, þá skiptir, þá segjum við að það sé til einhver konstant, einhver fasti k, þannig að a þarfnist ekki fleiri en k sinnum f af n tímaeininga til að leysa vandamálið. Og munið þegar vorum að fjallum og af einhverju, að þá erum við að skiptu konstantinnar ekki máli. Þannig að til dæmis ef f af n er fallið upp n bara og hérna stæði tvisvar sinnum n, þá er það bara O af n, vegna þess að konstantin skiptir ekki máli. Seinni konstanti hérna n0, hann segir einmitt til um það að fyrir nægilega stórt n sem er stærri en n0,
þá gildi þetta hér að við þurfum ekki meira en kásin með FMN tímaeininga til að leysa vandamálið. Og þarna komum við inn á þetta að fyrir nægilega stór vandamál við erum semst að velta okkur upp úr hérna þessari analýsu fyrir nægilega stór vandamál þegar ennið hér sem er stærð vandamálsins er stærri eða sama sem eitthvað N0. Til dæmis gæti N0-ið hér verið sko 10 eða 20. Nú ég nefndi þetta vaxtarfall sem er stundum, já við getum kallað þetta vaxtarhraðafall eða vaxtarfall eða þetta er svona enska þýðingin á growth rate function og þetta er þá stærðfræðilegt fall sem segir til um hver vaxtarhraðin er á þessu falli við erum raunverulega að tala um þetta hérna, FMN fall hérna hver vaxtarhraðin er sem fall af stærð vandamálsins. Við sjáum það að þetta fall hérna, FMN, þetta er jú háð stærð vandamálsins, er það ekki? Ennið hér er inntak stærðin, eða stærð vandamálsins. Nú, ef við tökum dæmi, til dæmis gerum ráð fyrir að við höfum eitthvað reiknirit og við erum búin að reikna það út að greina það að þetta þarnist, þetta reiknirit þarnist svona marga aðgerða hérna, semst n í öðru mínus 3 sinnum n plus 10. Það er að segja, aftur, ennið er fjöldi staka í vandamálunni eða við getum stærð inntaksins. Og þegar við keirum þetta reiknirit á inntakið okkar, þá erum við búin að greina það að það þarfnist enn í öðru mínus 3 enns pluss 10 aðgerða til að leysa þetta vandamál á stærð enn. Nú, í skilgreiningunni segir að á sem sagt order of an algorithm, þá segir að ef að til eru fastar k og n 0 þannig að k sinnum n í öðru nú ætli ég sem sagt að gera ráð fyrir því að f af n fallið hér sé n í öðru þá þarf ég aðtoga er til einhver fasti k sinnum þetta fall og ég ætla að velja mér hérna, já sem sagt, k sinnum n í öðru er f af n fallið okkar. Ef að það er til eitthvað k svona sinnum n í öðru sem er starra heldur en fallið, n í öðru mínus 3 n plus 10, fyrir öll n starri en eitthvað n 0, þá er reiknuritið ymmit o af n í öðru. Sem sagt, hérna segir, algorithm A is order f of n sem við tilgreinum við með sem o af f of n ef að til eru konstantar k og n 0 þannig a þurfi ekki meir en k sinum f of n tíma units og við erum raunverulega búin að segja það hér að tíma units eða aðgerðir í okkar tilviki hér eru svona margar n í öðru mínus 3n plus 10 og þá segjum við já þetta lítur út fyrir að vera o af n í öðru fall, það er að segja, og það get ég sannleitt með því að athuga hvort það er til eitthvað k sinnum í n í öðru sem er stærra heldur en þessi fjöldi tímaeininga hérna, fyrir öll n stærri en n 0. Ef ég get sýnt fram á þetta, þá er reiknuritið mitt o af n í öðru. Og það vill svo til að ef að k er 3 og n 0 er 2, þá gildir þetta. Þessi hérna ójafna, 3 sinnum n í öðru er stærri en n í öðru mínus 3 n plus 10. Hún gildir fyrir öll n stærri en 2. Þið getið sannett ykkur sjálf um það með því að bara prófa þetta. Og þar með sjáum við að þetta reiknirit er o af n í öðru. Þetta er sem sagt með því að fara nákvæmlega eftir þessari skilgreiningu á hérna, order of an algorithm. Nú, við þurfum í sjálfu sér ekki alltaf að fara í gegnum þetta hér til þess að athuga hvort að fallir er enn í öðru, já, hvert order fallið er. Vegna sem við höfum fjallað það að það nægir að líta á stærsta veldisvísin. Þegar við sjáum eitthva svona fall, enn í öðru mínus 3n plus 10, þá vitum við hreinlega að þetta er of enn í öðru. Vegna þess að það sem ræður för er jú stærsti veldisvísin hérna. Þessi hlutir hér sem er fyrir aftan,
það sem að eftir að kemur í þessu tilviki mínus 3n plus 10, það hreinlega tínist eftir því sem að falli vex. Sjáu það að þetta enni, þegar enni vex, þá verður þetta dómeirandi faktor enn í öðru. Meðan þetta verður mikla, miklu lægri tölur. Og þess vegna fallið ymmit of enn í öðru, það sé order of enn í öðru. Stærð þess há þessum lið hérna enn í öðru. Nú ef við berum aðeins saman hérna vaxtaföll sem eru svona þekkt í tölunarfræðinni þá getum við til dæmis lítið á þetta fyrsta hérna fall ofitt sem að þýðir öfumlega þetta bara konstant fall, þetta bara fasta fall. Fall, algoritmi sem að haga sér svona, hann er öfumlega konstant. Það er að segja að það tekur konstant tíma að leysa vandamál, það er ekki háð inntakinu. Nú svo eru til algoritmar sem haga sér þannig að þeir keyra í tíma order of log n. Þar höfum við til dæmis sé binary search, tvíundarleit, o af n. Nú, þarna getum við til dæmis tekið dæmi leit í lista. Nú, o af n log n. Þetta eru svona bestu röðunar algrímin haga sér á þennan máta. Og við erum að skoða eitt þeirra síðar. Nú og að venju öðru, hér eru, það eru ýmsir algoritmar, þar með talið röðun algoritmar sem haga sér svona og almennt má segja þegar maður er með að vinna til dæmis með einhver fylki sem að, það sem að, maður þarf á tvöföldri líkju að halda, þá sé hérna keislutíminn háður enn í öðru veldi og svo framvegis. Nú hérna í þessari töflu, já, það semst of enn í þriðja og of tveir í enta sem er náttúrulega fall sem að vex alveg gríðarlega hratt. Hérna í töflunni sjáum við til dæmis hvernig þessi föll haga sér fyrir mismunandi inntaksstærðir. Við höfum hérna inntaksstærðirnar n saman sem 10, 100, 1000, alveg upp í hérna miljón. Hérna eru föllin okkar á össlunarsnum. Og þetta ætti að sannfæra okkur það hversu miklu máli skiptir hvers konar vaxtarhraða erum að ræða, hvers konar vaxtarfall erum að ræða fyrir tiltekin reiknirit, þegar að ennið stórt. Hérna sjáum við til dæmis að við erum með reiknirit sem að hversu vaxtarhraði er logaritman af enn og við erum með enn saman sem 10, nú þá þurfum við hérna þá kemur út af þessu þrýr þegar við erum kannski fall sem að er enn í öðru þá kemur út af þessu 100 hérna 10 öðru. Jú, það er vissulega hérna munur á milli 3 og 100 en ef við berum saman ef við förum í inntaksstærð upp á sko 100.000 þá fáum við einhverju 16 út úr logaritmafallinu en við fáum 10 í tíunda veldi út úr enn í öðru. Þannig að þegar að ennið stækkar, þá verður gigantískur munur á þessum vaxtarföllum. Svo maður tali nú ekki hérna tveir í endaveldi, þið sjáu þessa tölu hér. Þetta náttúrulega svo stór tala að það er ekki nokkur leið að ímynda sér hana. Þannig að það er ágætt að hafa þessa töflu hérna í huga þegar maður er að velta fyrir sér þessari tímaflækju á reiknirritum. Hérna nú bara svo sem svipaður upplýsingar nema bara í línuritaformi. Hérna sjáum við til dæmis að log n fallið, það vex mjög hægt. Þetta er línulega fallið n hérna. Hérna sjáum við n log n sem að vex vissulega hraðar heldur en n og log n. En þó ekki eins hratt eins og til dæmis n í öðru eða n í þriðja eða tveir í enta. Nú, í tengslu við þessa Big O-táknun þá er talað worst case analysis og average case analysis. Það einfaldlega segir til worst case analysis segir til mesta tíma sem reiknirit tekur til að leysa vandamál að stærðin n. Og average case segir þá til meðaltíman. Og í þessari worst case og average case analysis þá má eiginlega segja að við séum að einhver leita velta fyrir okkur aðeins
tilteknum tilvikum af gögnum sem verið er að vinna með. Sérstu, worst case, ef að við erum svo óheppin að gögnin líta út á ákveðin máta, þá getum við lent í worst case analysis. En almennt séð í average case analysis ef við erum ekki að gera ráð fyrir því að við séum eitthvað tiltölulega óheppin. Nú, ef við tökum dæmið þetta, þá getum við sagt til dæmis í línulegri leit að í versta falli þá séum að ræða order of n. Vegna þess að ef við til dæmis erum að leita staki sem vill til að er aftast í lista, þá verðum við að skanna allan listan. Í besta falli er það óafveit, vegna þess að við gætum verið svo heppin að staki sem við erum að leita er fremst í listanum. En að meðaltali erum við samt sem áður óafven, vegna þess að já, við getum gert ráð fyrir kannski að meðaltali finnst stakið í miðjum listanum, þar að segja n delt með 2, en óafven delt með 2 er jú óafven, vegna þess að konstantin hálfur þarna skiptir engu máli. Við erum að tala um order of. Í tvíundu leitinni, þá gildir það sama að í besta falli gætu við verið með konstant tíma, ef við erum svo heppin að það sem við erum að leita að finnst í rótinni. Stakið finnst í rótinni. Annars er í báðum tilvikum fyrir worst case og average case að ræða O af log n. Og það er jú eitthvað sem við höfum farið yfir áður þekki að í tíundu leit þá helmingu við leitarýmið í sérhvert sinn ef við erum að hugsa til dæmis 203. Förum annarkvort til vinstri eða til hægri í leitin eftir hvort það staki er minna heldur en rót eða stærra heldur en rót og þannig minkum við leitarýmið um helmingi hvert sinn og þannig að ef við gerum það þá endingum munum við komast niður í lauf og það mun taka okkur log n til að komast þangað. Þannig að þess vegna er tímaflækjan á tíundu leitin O af log n. Sérst log 2 af n. Nú, við ætlum hérna að skoða þrjú röðunarreiknirit og reyna að meta vaxtarfallið fyrir þau. Og við ætlum að byrja þetta með selection sort. Þetta er reyndar reiknirit sem við höfum skoðað nokkur sinnum áður. Og hérna er til dæmis var þetta reiknirit skoðað í forritun og við höfum líka hérna skoðað þetta aðeins í námskeiðinu gagnaskipan. Þið unnu til dæmis verkefni í því að breyta þessu reikniritir yfir í endurkvæma útfærslu. En ef við aðeins hérna kíkjum á hvað sagt er hérna á Wikipedia þetta, þá er þetta svo kallað in-place comparison sort og hér segir it has of any other complexity. Hérna talaði sem stundum tímaflækjuna og making it inefficient on large lists, þar að segja, ekki mjög skilvirt, óskilvirt á stórum listum og reyndar generally performs worse than a similar insertion sort. Það er reyndar hlutu sem við skoðum líka í forritunarnámskeiðinu. After a moti, selection sort is noted for its simplicity and also has performance advantages over more complicated algorithms in certain situations. Það sést í ákveðnum tilvikum þá getur hérna getur performance verið betri. Og hvernig var aftur þetta algrím? Já, hér er lýsingin á því raunverulega. Við finnum minnsta stakið í lista. Skiptum því út við stakið sem er í fyrsta hólfinu og endurtökum þetta fyrir restin af listanum. Sem þannig að næst byrjum við í stakið númer 2 og færum síðan okkur áfram í hversin. Þannig að við raunverulega erum að vinna með eða skipta listanum upp í tvo hluta, þann hlutlista sem hefur þegar verið raðaður, það er sá sem byggist hérna frá vinstri til hægri og þann sem er listan sem er hérna á eftir að raða,
það er þá restin raunverulega. Og ef við skoðum hérna þetta dæmi hér, þetta er upphafslistin okkar, 64, 25, 12, 22 og 11, þá finnum við raunverulega fyrst lægsta staki í listanum, þurfum þá raunverulega að skanna okkur hérna alveg fram að enda og finna 11 og svoppum á þessari 11 hér á 64, þannig að 11 fari fremst en 64 fari hérna aftast. Á þeim tímapunkti þá erum við með raða hlutan sem innheldur eingöngu þetta fyrsta stak en óraðaði hlutin er þessi hér. Nú þá framkvæmum við þetta aftur og nú vitum við að lægsta staki er hér fremst og þá byrjum við hérna í staki nr. 2 og finnum lægsta staki og það vill svo til að það er reyndar þessa 12 þannig að við þurfum raunverulega ekki að gera neitt. 12 er eiginlega svoppað við 12. Nú næsta stak sem á eftir kemur er þá þetta 22 hérna sem er svoppað þá við 25 þannig að niðurstaðan verður þessi hérna og lokum erum við með raðaðan lista. Þannig að þetta er svona grundvallar atriði. Hér sjáum við líka ágætis virkni í þessu. Hérna er sjáum við hvernig lægsta staki er alltaf fundið og sett hérna á inn í aftast í raðaðan hlutan. Þá geta átt að sjá á þessu. Núllið hérna finnst sett efst. Svo er ásinn fundin, settur hér og skipt út. Þannig er þristurinn fundin, fjarkinn fundin og svo framvegis. Nú, hérna hef ég sett inn kóðan okkar fyrir selection sort sem að er raunverulega í bókinni og við höfum skoðan okkur sinnum. Hérna er sortfallið sjálft sem að hleypur þá frá nulli upp í n-1. Ég er raunverulega upp í n-2 hérna, indexi minn en n-1. Og finnur út hver er indexin á lægsta stakinu með því að kalla á þetta fall indest og smólist. Tekur fylkið inn hérna sem á raða, tekur inn indexin sem að verðum stödd í þessari forlykju hérna og ennið segir okkur reynda til hversu mörg stök við erum einmitt með í þessu fylki hérna. Og þegar við erum búin að finna indest of next smallest, þá swappum við því. Við swappum af index, þar sem verðum stödd hverju sinni í þessari forlykju, við af indest of next smallest, sem er sem sagt indexin sem fannst. Og þetta gerum við bara aftur og aftur. Og indexin hérna er alltaf að færast, þannig að það sem er vinstra megin við indexin er það sá hluti sem er raðaður. Það sem er hægra megin við indexin er það þá hlutin sem er óraðaður. Og við erum alltaf að leita í óraða hlutanum að stakinu sem er minnst, vegna sem við sendum inn hérna indexin inn í þetta fall hérna. Og þetta indest og smallest, það finnur sem sagt lægsta stakið, hreinlega með því að labba í frá hérna startindex plus 1 þanga til að koma þeir upp í n og athuga bara ef að af indexi minni mín þá geymum við minnstastakið og geymum indexin af minnstastakinu og skilum við sér í lokin. Þannig fáum indexin á minnstastakinu hérna tilbaka og swappum síðan á þessum tveimum gildum. Swap values er líka fall sem við skoða margoft sem notar einmitt pass by reference til þess að skipta á tveimur stökum. Notar hérna template, vistar vaff1 yfir í temp, setur svo vaff1 sem gildið á vaff2 og vaff2 svo gildið temp. Þannig að þetta er selection sort fallið okkar, mjög einföld í sjálfu sér útfærsla á sort falli. Að sort reiknuriti, að þessi selection sort reiknuriti. Og nú er spurningin, það sem við lásum hérna áðan, í fyrstu setningu var það að þetta fall hafi o of n í öðru complexity, þessi að þetta er order n í öðru. Getum við sannfært okkur það að þetta sé rétt? Sko,
Þetta reiknirit, selection sort, og reyndar önnur röðunar reiknirit líka, þau bera saman stök og skipta á stökum. Við erum raunverulega, ef við skoðum aftur algoritman, þá erum við raunverulega hérna að bera saman stök hérna. Og skipta á stökum með því að kalla hérna swap. Þetta eru svona grundvallar aðgerðirnar í röðunar reiknuritum. Þannig að til þess að greina skilvirknina á þessu reiknuriti, þá getum við talið hreinlega þessar aðgerðir. Hversu margar aðgerðir eru raunverulega framkvæmdar sem hlutfall af inntaksstærðinni. Og við getum sagt sem svo að forlykkjan í sort hún kallar á index of smallest og swap n mínus einu sinni. Það er þess að sjá hvort ég get ekki opnað hérna code blocks. Hérna er líklega selection sort sem að við skoðum á sínum tíma í námskeiðinu forritun og hérna er sort fallið sem að hleypur frá nulli hérna upp í það sem kallast number used minus 1 hérna. Number used er eiginlega ennið í okkar umfjöllun, það sem fjöldi staka í fylkinu. Þannig að við erum raunverulega að keyra þetta að því að þetta er minn en mín set, þá erum við, og en við byrjum í núli, þannig að við köllum á indest og smallest þetta fall og swap values, við köllum á það en mínus einu sinni. Það er raunverulega að farið en mínus einu sinni gegnum þessa forlykju hér. Það er það sem er stendur hér. Forlykkjan í sort kallar á index og smallest og swap n mínus einu sinni. Nú, sérhver kall í index og smallest veldur því að lykkjan þar keyrist n mínus 1 mínus start sinnum. Ef við förum inn í, ef við skoðum sér að þetta index og smallest hérna fall, þá byrjar það einmitt sko fyrsti indexin hér sem er sendur er hér inn, hann er 0. Hann kemur hérna sem 0. Þannig að þessi lykkja inn í index og smallest, hún byrjar raunverulega þegar þessi hér index fær gildið start index plus 1 og start index í upphafi 0, þannig að þá hlaupur frá einum og upp í n mínus 1. Þannig að við erum raunverulega þegar að start er 0 þá keyrist hún einmitt n mínus einu sinni. En start hefur gildið 0 upp í n mínus 2 vegna þess að start er að koma hann úr sort. Aftur startið hér, þessi start index hérna, hann kemur hérna hérðan úr sort fallinu og það er þessi index sem hann hleypur hérna frá 0 upp í n mínus 2. Þannig að í fyrsta sinn þegar kallað er á indas og smólest þá keyrist þessi lykkja þar inni n mínus einu sinni. Í annars sinn keyrist hún n mínus tvisvar. Í þriðja sinn keyrist hún n mínus þrisvar og svo framvegis. Alveg þangað til að komið er niður í 1 vegna þess að lokum hefur startgildið n mínus 2 og út úr þessu kemur þá n mínus 1 mínus n mínus 2, það er bara 1. Og eins og þau kannski þekkið, þá er formúlan fyrir svona runu, hún er þessi hér, hún er n sinnum n mínus 1 deilt með 2. Ef þið leggjið allt þetta hérna saman, þá fáið þið n sinnum n mínus 1 deilt með 2. Þannig að, samkvæmt þessu,
þá framkvæmir indest of smallest n sinnum n mínus 1 deilt með tveimur samanburði. Sem sagt, hér inni í indest of smallest þá keyrist þessi samanburður hér n sinnum n mínus 1 deilt með tveimur sinnum. Við erum reyfulega búin að sannfærast um það vegna þess að þessi samanburður keyrist náttúrulega í sérhvert sinn og þessi forlykkja keyrir. Og við vorum búin að komast að því hversu oft hún keyrir. Og við ætlum að telja þessa samanburðu og við ætlum að telja líka gildisveitingar. Eða svona helstu gildisveitingar. Við ætlum reyndar að sleppa þessum gildisveitingum sem eru hér inni í þessari iflykkju. En samanburðin er framkvæmdur sem sagt svona oft. Inni í indest of smallest. Nú, forlykkjan í sort aftur, hún kallar sem sagt bæði af indest of smallest og swap n mínus einu sinni. Nú, þessi n mínus ein köllin í swap, förum aftur tilbaka, við erum að tala um þetta, þessi köll hérna, swap values, þessi forlykkja keyrist n mínus einu sinni, þannig að það kallar n mínus einu sinni á swap hérna. Það hefur í för með sér n minus 1 skipti á stökum, þannig að swap sér um að skipta á stökum og hvert þeirra framkvæmir raunverulega þrjár gildisveitingar. Hvert þeirra framkvæmir þrjár gildisveitingar, akkur er það? Já, það er bara vegna þess að það eru þessar þrjár gildisveitingar hérna inni. Við ætlum að telja þær með. Nú, fjöldi gildisveitinga með swap er þá þrisvar sinnum n mínus 1, því við köllum n mínus einu sinni á swap og þrisvar sinnum eru framkvæmdar gildisveitingar í hvert sinn. Þannig að ef við ætlum að telja fjölda samanburða og fjölda gildisveitinga, þá erum við búin að sjá það út, eða leiða það út að fjöldi samanburða er n sinnum n mínus 1 deilt með tveimur. Fjöldi gildisveitinga inn í swap er þrisvar sinnum n mínus 1 og ef við leggjum þetta saman þá fáum við svona mikið n í öðru deilt með 2 pluss 5 sinnum n deilt með 2 mínus 3 aðgerðir. Og þetta er reyndar gróflega áætlað vegna þess að við til dæmis tókum ekki með þessar gildisveitingar sem eru hér vegna þess að við vitum jú ekki hvort að við komumst hér inn í þessa, hvort að þetta skilir hér verður trú eða false. Þannig að við tókum það ekki með. En af þessari umfjöllun okkar áður, þá vitum við það að þetta er ofn í öðru. Vegna þess að stærsti veldisvísirinn er í n í öðru, meðan að þessi hérna, þetta n hér og mínus 3, raunverulega týnist eftir því sem að falli vex. Þannig að þetta er order af n í öðru. Þannig að með því að einmitt að telja aðgerðirnar sem framkvæmdar eru, ef við getum sagt helstu aðgerðir sem framkvæmdar eru í reikniritinu, þá erum við búin að sýna fram á það að þetta röðunarreiknirit selection sort er order n í öðru.